Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриибит ананар Уһуйаан бары үлэһиттэригэр. Эһиги детсакытыгар тугу ахтаҕытый? Мин аһыырбын өлүүбүн, мин утуйарбын, оттон мин анньыырбын. Биыл сытаталбыт Людмила Никифоровна кини Дархааннары үөрэппитэ Оттуурга, ааҕарга, оонньуурга уонна десакка хайдах сылдьарга, бэрээдэктээх буоларга, сол быраабылатын иин үөрэтэргэ уонна атын атын баспытааталлар эмиэ үөрэппиттэрэ онно бүттэ. Биһиги буоллаҕына детсадтаах ыларбытыттан баспытааталларбытын аахтыбыт. Юлия Петровна, Мария Петровна, Арианда Ивановна, Анна Ивановна. Людмила Никифоровна. Людмила Никифоровна. Оннуттан, конечно, поварбытын Стешина Викентьевнаны. Үүт миинэ, плов, наһаа үчүгэйстаахпар. Онну утуйарбытын аҕынныбыт, манна оскуолаҕа туппаттар. Утуйарбытын Өссө десакка үрэтиит. Кых бар буолар барыппыт. Десакка дьуу тылларгытын ахтан санаан кэпсээн эрэ. Биһи десакка бу Дарья Алексеевналыын иккиэн бииргэ сылдьыбыппыт. 85-тэн иҥин сылдьыбыппыт буолуо. Уонна биһи саҕана десакка маннык күн биир эрэ күҥҥэ буолбакка уһун нэдиэлэни быһа сылдьар этибит. Понедельникка кэлэн бараммыт субуотаҕа биирдэ Средаҕа мүннэнэ барбыт. О, средаҕа таҥас барыттан бараммыт. Мүннэнэ барбалан тигэр Иитээччилэрбит Марфа Егоровна, Людмила Никифоровна, Варвара Егоровна, кинилэри Оннуттан сэбиэдиссэйинэн Агафья Андреевна Уткина үлэлии сылдьыбыта, Людмила Никифоровна Романова уонна Мария Петровна Романова үлэлии сылдьыбыттар Элбэх буолар Наһаа элбэх буолар этибит группа десант тобус толору. Уонна сол нэдиэлэни быһа сылдьар дьоннор онно-маны кынарбыт наһаа элбэҕэ буолуо. Аны билигин ветеран иитээччилэрбититтэн интервью ылыаҕым. Сарсыҥҥы иитээччи күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна үлэлээбит сылларгытын ахтан-санаан кэпсээн эрэ. Урут это бассаан десятка кэлэрбэр Луиза Борисовна этэ, сэбиэдиссэй, Агафья Андреевна этэ, Людмила Никифоровна этэ, уонна ити Анна Ивановна, уонна ким этэй? Светлана Николаевна. Светлана Николаевна. Это манна баар билээттэр почти баар Оҕолорбут элбэх паайаларда, группа бэстии оҕо. Олох подгруппанан үлэлиир этэбит уонна тугунан нуучча тыла диэн тыл сайдыыта диэн математика диэн туох диэн тус-туһунан ыытар этибит. Батта. Аха, оннук этэ. Ол саҕана оҕо элбэх, биримээнэ испиэһэгинэн сэттэ оҕо буолааччы икки группаннан. Аһа, онтон күн аайы сылдьар оҕото диэн 27-ҕэ тиийэр, 28-ка тиийэр биир группаҕа оҕо. Ону оҕолорбут хоно сылдьаллар этэ оҕо саҕана, биһи үлэлиирбит саҕана шестидневка, субуотаҕа иккигэ, үскэ тархаһан барабыт этэ уонна өрөбүлгэ эрэ өрүүр этибит. Онтон мин 82 сыллаахха 1982 сыллаахха үлэлии киирбитим бу детсадка. Антах олох урукку былыргы оскуола дьиэтигэр Татьяна Егоровна Солдатова сэбиэдиссэйдии сылдьар этэ, онно киирбитим. Онтон заочно педучилищеҕа киирэн үөрэнэн бүтэрбитим. Дьэ ол онто ылата наар үлэлии үлэлээтэхпит дии. Хаһан ол төрдүнчэ сыл үлэлээтим. 39 сыл үлэлээбитим. Бастакы выпустар кинилэр Бастакы оскуола ол наар аан бастаан туохха этэ? Дьааһыла группатыгар үлэлиир этим. Онтон ол училищены бүтэрбитим кэнниттэн группа биэрбиттэрэ. Онтон ол группаларым оҕолоро бу Саргылаана Егоровналаах. Вообще Любовь Евгеньевна, Саргылана Егоровна, бэйэм Сэмэним, Егор Михайлович Прокопьев, ол Капырин биһи кэннибититтэн киирбитэ. Кини Марфа Егоровна оҕолор этилэр кинилэр. Уонна Прокопьева Наташа, Захаров Сергей ити ити итилэр. Ачы бастакы выпустаабыт оҕолорум оскуолаҕа иппит оҕолорум диэн итилэр. Билигин бэйэлэрэ үлэһиттэр, оҕолоро уже детсадка сылдьан бүтэн эрэллэр. Дьэ оннук. Марфа Петровна бэйэн тускунан эмиэ кыратык кэпсии түсэрэ. Мин Үөһээ Бүлүүттэн көһөн кэлэн баран 92 93 сыллардаахха манна кэлбитим. Но ити Иванов Айааллаах бааллар этэ, кыралар, үстээхтэр. Аҥа детсадка киирбиттэрэ, олору улаатыннан оскуолаҕа атаарбытым. Уонна буоллаҕына ол кэннинээҕи группам буоллаҕына кимнээх этэ кимнээх Дианалаах этэ Захарова Диана баар этэ уонна Денис Семенов баар этэ олору бүтэрбитим. Уонна музыкальнайынан бастаан киирбитим. Онно эбии били физкультурнай курдук киирбитим. Онтон кэнники баспытааталга көспүтүм. Мин тиһэх буола выпустарым ичи быйыл 11-ги бүтэрдилэр. Уткин Вовалаах, Романова Юля, Ариша, Камила, Рафик, Иванов Боря итилэр этилэр. Быйыл 11-ги бүтэрдилэр. Оскуоланы бүтэрдилэр ол оҕолорум. Ол бүтэһик ол выпустарым олор этэ. Оту үлэлээбит детсадпыт билигин бу кэҥээн 85 сыллаахха тутуллан киирбитэ бу детсад. 1995 Катюша аатын ылбыта. Ол иннинэ аата суох детсадтаах этибит, ону юбилей туох этэ. Москваҕа фестиваль буолбута. Онно Катюша туох этэ били талисмана ол фестиваль молодежный фестиваль талисмана этэ. Ону Дьэ оннук хайда эрэ оннук гынаммыт ол дьыл барыта оннук хамсааһын этэ, ол иһин Катюша диэн ааттаммыппыт. Онто ылата Катюша буолбуппут. Үлэһиттэрбитин барыларын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит, тус олохторо дьолу-соргуну, доруобуйаны, кыра оҕолорго ситиһиини. Коллективпыт үлэһиттэрин, уонна төрөппүттэрин барыларын отун бу кэлэн иһэр сарсын буолар иитээччи күнүнэн үлэһиттэри барыларын эҕэрдэлиибит уонна үлэлэригэр бу иитээччи наставник уонна педагог сылынан сүрдээх үчүгэйдик түмүктүү бу үлэлээбит дьылларын түмүктүүллэригэр баҕарабыт уонна Үлэлээбит детсадпыт 65 сааһын туолар эбит. Быйыл ону ахсынньы ыйга бэлиэтибит дииллэр. Ол үчүгэй баата кэмиэ онно бары көрсөн урут үлэлээбит үлэһиттэр көрсөммүт үчүгэй баатык түмүктүөхпүт диэн эрэнэбит.